Tervetuloa päättäjät sinne Stotter, niin olen siis tekemässä ensimmäiset videot päälle ja takaisin tulee kuttua. Nyt jopa erää, että taustaksi menkin siis MC, eli siis Minecraft. Näette kiinnitetyt versiooni sellaisessa, kuten mä nyt siis ehittän ensimmäistä kortaa, kun mä nyt seuraavaksi takaisin olen. Ja ytlen kohan erää, että tekemistä on väga koleta ja epäonnistunut majaka. Ja olen siis mängu väliserveris ning survival. Ehk siis kõik materjalid on mul kogutud. Seepärast ma ei tee ei sisu ega midagi, sest mul materjalid lihtsalt puuduvad selle jaoks. Algselt ma üldse tahtsin teha Battlefield 3-st. Sest noh, teate küll. Sõjavägi. Ja siis ikka veel olen natukene sõjaväärisiimil. Seda on väga raske välja juurida. Uskuge mind. Ei, ma tahtsin Battlefield 3 mängida ja lindistada õigemini, aga minu arvuti lihtsalt ei suutnud. Et, ma ei tea miks see on. Võib olla halb arvuti, aga samas ta on piisavalt võimas, et just kui peaks välja venitama. Aga ma ei tea, äkki teie oskate mulle üldse öelda, mida ma peaksin välja lülitama, mis seadid panema ja nii edasi. Võt, aga ma ei tea, räägiks veel uudiseid, et olen jah tagasi, ideid mul ei ole, mul pole õrna aimugi, mida nüüd teha, ma mõtlen mängude poolest, videote poolest, et öelge mulle palun, mis mängida tahate näha, te võite minna minu Steam'i lehele, vaadata, mis mängud mul on, öelda, mis mängida näha tahate. Ja samuti võite soovitada, kellega te soovite näha. Tähendab, kellega te soovite mind mängimas näha. Ja samuti kuulutan välja ka Q&A, mis on millegi pärast saanud ülipopulaarseks asjaks siin Eesti YouTuberite seas. Et esitage kindlasti siia kommentaaridesse küsimusi. Ma 1000 subscriberi puhul siis arvatavasti teengi selle Q&A valmis. Ma veel ei tea, kas te näete minu lõusta või on mingi mäng taga taustaks ja siis ma vastan teie küsimust talle. Aga jah, Q&A. Seega esitage küsimusi. Esitage normaalseid küsimusi, sest ma valin tegelikult välja. Ma kõiki küsimusi ei võta midagi loogiliselt, et ma võtan neid, mis on nagu mõistlik vastata ja mis on huvitavad küsimused. Uudisteks veel on see, et ma veel ei soovi jätkata enda Minecrafti hardcore survivalit, sest ma lootsin, et kui ma tulen tagasi, on Minecraft väga palju muutunud. Ma olin ära ainult üks kuu ja üks nädal ning selle aja jooksul isegi ole 1.5 tegi välja tulnud. Seega ma arvan, et ma ootan ära 1.5 enne kui ma alustan, õigemini mitte alustan, vaid jätkan. Nii kaua võib kohata videoid serverist, mänguväel serveris olevaid asju, mida ma võibolla teeks. Ja uudis, nagu te kuulsite juba Joosepi käes, siis Joosepi kanal on tuksis, mis on minu meelest väga kurb uudis, väga kõva tagasilõõk. Et ta kogus nii palju subscribereid, seal on juba nii palju subscribereid, ning kõik on asjatult nüüd ära kadunud. Okei, ta ei pane kanali kinni, aga kui ta tahab uuesti nüüd uue kanali teha, ta peab uuesti jälle pikka aega tööd tegema. Kuigi jahta nüüd kogus 4 kuuga 2000, üle 2000, ma arvan, et ta on võimeline seda uuesti tegema, aga siiski see võtaks 4 kuud. Nii siis. Jah. Igates ma jätan teid nüüd vaatama. Näete ära, kuidas ma nüüd lõpetan selle maja ehitamise. See maja tuli päris upe välja. Et üks pool on okei, aga see vasakpoolne külg, kui vaadata ukse poolt, see tuli päris upe.
ei tegelikult ma ütlen kiiresti ära, mis seal, kui te vaatate videos, siis uksest sisse tulles peaksid te jõudma siis suurde tuppa ja kööki. Nagu te nägite, siis ma ei sisustanud, mul ei ole lihtsalt materjali selle jaoks. Ning paremat kätt siis seal viis uks välja rõdu peale. Sinna ma ei veel ei tea, mida teen, arvatavasti mingisugused lauad, toolid ja mingid lamamisvoodid ja trepist üles minnes kohe vasakut kätt jääb siis minu tulevane magamistuba. Ning paremat kätt siis selline kontoriruum, selline jah, kontoriruum, tööruum, kus toimub pigem paberimajandus kui selline raua peksmine. Arvatavasti ma teen siis selle maja alla ka sellise keertrepi, mis viib siis minu õige baasini, sest ehitasin ma siiski enda alale, mis on protektitud, seega ma niisama seda ei ehitanud. Ühendan arvatavasti minu maa-aluse baasiga, mul on seal maal selline baasikena ja mul on selline mõte, et ma teen maa-aluse suure linna. See, kuidas ma sellega toime tulen, eks seda näeb, arvatavasti ei tule toime. Aga noh, proovida ju võib. Kahjuks väga palju võtab aega selline asi ja väga vähe blokke ma saan ära protektida. Seega enne ma tahan enda ala ära protektida ja siis ma teen sellise maaluse linnakese, kuhu võivad ka teised tulla ja ehitada. Ja ma jätan teid vaatama nüüd selle video lõpuni ning te võite ka hinnata minu maja. Seega soovin teile kenad päev jätku ning näeme järgmises videos. Head aega!
see my face, you always see I'm smiling. The clouds are never gray. If only there was a place. If you could just see my face, you always see I'm smiling. Getting high, boy, it's time to break it down. Grab a mic, kill the stage, yeah, second nature now. Mama said I'll make a plan. I told her I made a vow just to wait around. In the year I'll put her in a house, on the shore or on a coast or an island. And every month I'd hop on a plane to fly, yeah, and take a shot for whatever she wants to buy, yeah. She made me who I am, I got the heart of a lion, yeah, yeah. And for that, mama, I'm gratified. Grinding harder than everybody, so please don't act surprised when you see me pass your eyes quickly as I'm passing by. Grinding, boys, trap or die. Holy, I'm a mastermind, I got a smile on every day. Got a taste of the good life and I'm here to stay. I'm used to questions, so everybody ask away. Hey, it's time to get high, homie, so pass the J. If I found a way to be happy every day, if you could just see my face, y'all would see I'm smiling. The clouds are never gray. If only there was a place. If you could just see my face, then y'all would see I'm smiling. If I found a way to be happy every day, if you could just see my face, y'all would see I'm smiling. The clouds are never gray. If only there was a place. If you could just see my face, then y'all would see I'm smiling. Good vibes is the only thing we giving off. Oh, you say that you feeling it. Haters didn't get the invite, huh? But I bet that they hearing this. Making noise off the Richter. Kodak lifestyle, you better take a picture. Magazine centerfolds, now I'm thinking bigger. Fuck the average Joe, boy, you know I'm trying to differ. And so far I think I'm doing it. Anything is possible, and boy, I think I'm proving it. People looking up to me, I'm really kinda new to